Shalom madihita saluhna. Selamat hari Minggu. Adorang so masuk hita di parmingguata di bagasan madogoton. Marpangiduan hami tu hita saluhna. Asa toktong mahita menjaga kebersihan, karena kebersihan buat kita bersama. Songonima nabuh pasahat hami nuang pe masuk mahita tu parmingguata jumulu mahita martangyang nahohom martangyang mahita. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita sian bukwede nomor 44 ayat sada sahatro di ayat 7. Guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadian na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marolop-olop maho jala marlasmi roha ale borusion, ay idama na Roma au maringanan di tonga-tonganinna Jehovah, haleluya.
hita debata nami, nama dok moliate dohami Tuho sian nasa rohanami, Allah disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluahon hami, sian dosa dohot hamatean. Hupangi dohami saya pati urma jalan rajai marohanami, marhite-hite tod di perbadiai, asa unang rohanami, mida hamamate nai, urupi mahami asalam hutadahami ibana, raja naung roi, si sobaon disadok jolma na dilihat portibion. Amin. Tapuji Tuhata marede maita. Patik ni debata dihita di bagasan saminggon, iman na binuat sian patik palimahon sahatro di patik palim sapuluhon. Tapay hutihut ma di bagasan rohata hujahami ma dihita. Ikon pasangaponmu na torasmu, asa martuaho jalaleleng mangolu ditano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon unang ho mamuno. Patik papituhon unang ho mangalakup, patik pawaluhon unako manako, patik pasiahon unang ho olo makatidakon hata nasatutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon dang jadi haliangan neroham bagas ni donganmu, jalan dang jadi haliangan neroham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Songonima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon naho bartu patik ni. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Oh
potima dosata nagodangi tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para si rohan na sumurung midahami, hupar hatu tuhami jala hutopoti hami do dosa dohot pangaleson nami nagodangi. Tatap mahami marhite-hite asin roham, jala sesama dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Para si roha jala pardinggan bahasa do Jahoba, labat tarimas jala para si roha godang, dang dibahen tu hita hobar tu akka dosata, jalandang dibalason tu hita hobar tu akka hajahatota, songon asin rohani ama-ama mida akka anakna, asin rohani Jahoba di akka nama kabiar ibana, hasangapon mana di bata di Gijang. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Epistel dihita di bagasan Manogoton, tabuat mai sian buku Heber bidu 10, dimulai sian ayat 5 sahatro di ayat 10, tajahama marsikap soring di ayat na 10 non rap mahita majahasa. Alani ninna dihabu bongot nai tu pertibion endang dipagiot rohani pe lean manang silehon lehon dangingi dohot di pauliho diau. Jadi nikuma naroma au mangalehon lomo ni roham ale debata pustahaido tarsurat taringot tu au. Dungi di dogma naroma au mangalehon lomo ni roham disimahu padapot sog
sohot na parjului asa di pajongjong na paduahon rap mahita di ayat na 10 di bagasan lomo ni rohani gabe akan nabadia hita binahen ni daging ni Yesus Kristus nang manalehon nasa halai songon ni masahatna martua mahan na tumangihon hata ni debata jala na opiopsa amin tapuji tu hata marede hita Tidakon maha taha porsiaw tay songon nahina tidakon idongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhan ni si Maria na gabe-gabean sa todi perbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana dihau pinor silang na tua tubanotoro dung ditanom na mulak mangolo diari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pay mamula sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di perbadia jala adong sa dahuria na badia huria hato panihalak Kristen akka na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu do sogo daging ni halak naong mate dohot dihanguluan naso rasuda amin. Tapi gema ede pujian nasional rahon ni inahanna dilanjutkan ma ina Deborah.
Tapi gema tikting nama ragam di huriata nasa mingguan. Salam, selamat hari Minggu ma di tasaluhutna. Tapi hutiut ma tikting nama ragam di Minggu 24 Desember 2020. Na parjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu apen fawapaton. Topik Minggu rodo jahoba tongon paluahon bangsona. Na paduahon kelompok kortu hari Minggu 31 Desember 2020 di pukul 7.30 ina Hana, ina Deborah dohot gabungan ama. Di pukul 10 ina Esther, ina Kamis dohot remaja Naposo. Parpunguan ujuk tahun 31 Desember 2020 di pukul 10.06 ina Kamis, ina ama Jeriko, ama Salom, dohot remaja Naposo. Di pukul 10 siawib, ina Hana, ina Deborah, ina Esther, dohot ama Huria. Kelompok kortu hari Senin, 1 Januari 2024. Di pukul 10, gabungan ina, gabungan ama, dohot remaja Naposo. Na patuluhon amplop Natal di Minggu sadarion patupaut tado papungu pelian amplop Natal dohot pelian napaduahon. Napaupaton parpunguan bodari manang na malam Natal. Di hari Minggu sadarion patupaut ni huriat tado parpunguan bodari manang na malam Natal. Di patupa dua sesi ima pukul 10 wib namar bahasa Indonesia dohot pukul 10 siawib mar bahasa Batak. Napalimahon pesta Natal parjolo dohot ulaon nabadia. Di hari Senin tanggal 25 Desember 2020 patupaut tado kebaktian pesta Natal na parjolo dohot ulaon nabadia di bagasan tolu sesi. Sesi parjolo pukul 7 wib mar bahasa Batak, sesi paduahon pukul 10.30 wib mar bahasa Batak, dohot sesi patuluhon pukul 10.05 mar bahasa Indonesia. Ria mahita mad dohotisa. Na paunopon pesta Natal paduahon gabungan sektor di hari Selasa 26 Desember 2020 nanengro di pesta Natal paduahon patupaut ni huriata do ibadah dohot perayaan Natal gabungan sektor di pukul 10 wib ria mahita mad dohotisa. Na papituhon kebaktian Minggu 31 Desember 2020 di hari Minggu 31 Desember 2020 nanengro patupaut do kebaktian Minggu dua sesi ima sesi parjolo pukul 7.30 wib bahasa Indonesia dohot sesi paduahon pukul 10 wib namar bahasa Batak. Na pawaluhon parpunguan ujuk tahun di hari Minggu 31 Desember 2020 nanengro patupaut tado parpunguan ujuk tahun dua sesi ima sesi parjolo pukul 10.06 wib bahasa Indonesia dohot sesi kedua pukul 10 siawib mar bahasa Batak. Na pasiahon pangapulion di hari Minggu sadarion di patupahuriata do pangapulion tu keluarga Nyonya Raja Guguk Boru Huta Barat di sektor Efesus tapatu pamayanon duk sipul kebaktian pukul 10 wib. Na pasapuluhan na manguluhan kebaktian pukul 7.30 wib. Na manguluhan kebaktian pukul 7.30 wib
di Huriat Tasadarion ima amang pendeta Nexon Simanjutak MTH Preses HKBP Distrik 20 Alu Deboskap na pasapul sadahon tikting nong marbagas nunga manjalo pamasu-masuan parbogason ima Junius Hutapea anak niamata Maraden Hutapea tubuni inata dame boru pajaitan nasian lubajulu tapanuli utara Huria HKBP Pastur Batu Resort Hutaraja Ugan Distrik 2 Silindung Dohot Orwana Osda Valentina Purba boru ni amata mangamar purba nahinan tubuh ni hala inata nurbane nainggolan nahinan nasian Jalan Harum Manis Raya nomor 10 Pilitu sektor Judea Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis nasida terpasu-pasu di hari Jumat 22 Desember 2020 tolu di HKBP Pastur Batu Resort Hutaraja Ugan Distrik 2 Silidung nomor 12 pelean bulanan dohot yuran diakoni sosial mauliatema di pasahat Huriata tu sude ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot yuran diakoni sosial sahat tu bulan Desember 2020 tolu tu aka naso pasahaton dope taingot ma aka amanginang makarikoton pasahaton ganu bulan tu Huria marhite parhalado sektor tabe na pasapulu tuluhon torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 10 Desember 2020 tolu godangna 630 alu halak na pasapulupat ruas nama ulang tahun kelahiran 47 halak ulang tahun pernikahan 10 keluarga padita dohot parhalado Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 10 alu sahatu 24 Desember 2020 tolu hatani debata napasi kokolas ni rohamuna tersurat di Pasalmen 20 ayat 5 say dilehon matuho disubut roham jala di pasaut na sa sakapmi na pasa 15 pelean yuran diakoni sosial Huria torop na pasahat pelean yuran diakoni sosial Huria di Bagasan Minggon sia kepala keluarga godangna 1.150.000 pelean bulanan tahunan torop na pasahaton pelean bulanan manang na tahunan di Bagasan Minggon 10 kepala keluarga godangna 2.260.000 rupiah torop tok-tok ripe di pembangunan torop napasahaton tok-tok ripe do pembangunan di Minggon 4 kepala keluarga godangna 600.000 rupiah napasapulaluhon keuangan Huria pemasukan tu Huria 10.820.175 rupiah tu pembangunan 2.643.550 rupiah sentralisasi manang tu pusat 6.721.775 rupiah jumlah total pemasukan di Minggon 20.253.500 rupiah songni matikting namasa molotung adong pelian naso tercatat manang nasalah redaksi akka peliani asa dihubungi ma tu parhalado radedo parhalado pa denggaton songni matikting namasa dohot si pamasahon di tonga-tonga ni Huriata say di pasu-pasu tuhata ma peliani bayan sangap di guarna tapi kema de pujian nasional rahon ni punguan ama Salom
Marede mahita, huhut mahita apa pengupilian, kantong perjolo dohot napa duahon.
Rame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amen. Oras may tasaluna. Alan no budari pe ita marnatal, daksanga roy ba musien no tu Cimanggison mandok selamat Natal. Selamat Natal mari sude. Amang dohot taminang lasroha mengibati huriata HKBP Cimanggison apala di tanggal 24 Desember. Mace lasroha gudangaka bereng laporannya mang paditata luar biasa pengembangan di huriata di bagasa sataonon. Dan ini yang kita harapkan termasuk HKBP secara hatopan amang dohot taminang tapuji matuhata di bagasan 3 tahun ini HKBP melakukan pembenahan dan transformasi. Yang selama ini dana pensiun macet-macet sudah selesai dan tuntas 2022 Desember. Yang berikut kita juga HKBP dalam 3 tahun ini membenahi infrastruktur. Perjulumai molo libur ramuan nonamang dot taminang tubuh napasogit khususnya di daerah Siborong-Borok Tarutung adong do di Pianaja warna sopo no mensen. Jadi sopo no mensenon adong di si kamar-kamar semacam hotel bintang 3 lah. Jadi molo ruasnya KBP do mengenak di si diskon besar-besaran. Ruasnya KBP Cimanggis sudah amin namun not to resepsionasi langsung dapat diskon. Ada. Yang kedua, monolawa monotu seminarium Sipoholon. HKBP telah membenahi seminarium Sipoholon ini, ada di situ food court, lapangan bola dan bukit doa. Jadi monolawa kita liburan, misalnya non Natal atau baru, kita kesempatan di situ, ada di situ bukit doa. Matangyak kita dibenahi sangat baik. Dan Perpudi UBG dikunjungi Kapolda dohot Bapak Menteri Olahraga untuk membenahi. Rupanya zaman misionaris samang adong di si kolam renang. Jadi ini ada kolam renang untuk dewasa dan anak-anak sedang dibetuli sekarang. Lamu siamon notu jitun selangit. Di situ ada aula yang besar yang baru diresmikan. Ada di situ bukit rumah doa juga. Rumah doa dan ada di situ pertanian selaras alam. Jadi budi kita si stroberi, membuat stroberi langsung. Jeruknya juga sudah mulai tumbuh karena baru 3 tahun. Dan ada pertanian ternak lele, ikan dan juga berlebu-lebu deh. Ini yang dilakukan pembenahan infrastruktur. Sistem manajemen keuangan juga Mang dan Inang kita benahi 3 tahun ini, termasuk salah satu saya sebagai konvener tim kajian sentralisasi keuangan. 1 Januari kita launching ini oleh OPI Borus, puji Tuhan berjalan sampai Desember ini. Ini merubah kita Mang, betul-betul berubah. Nah saya lawan ada ketimpangan, muladong huria namok-mok, tarsongot Cimanggison, ala mok do parhebengon ni huriaon, lobi 25 juta seminggu, bapar balajon ni paditara betong mok main-main. Alai lau matua KBP Perdingkaran, marniang do huriai, ba marniang ma balajon ni paditana. Ciaung ma paditana mok, arong ma padita marniang. Alai yang go paditata mok do iliak kamu tong no marniang gimana itu ta. Ala menjaga kesehatan. Alai baru kilon amang do tamina ngarok songon case saya baru kilo molo jolmai papida tu bona pasogit. Bahasa ai ringkas dorwani padite lau tu sia apalagi nga senior nas dorohana nakpe ai waduh bapak song saya baru kil. Alai Roma musi huriai 120 ka kemana 200 ka kemana sih dek. Ay nga bala tibo bala joni padita tanan yang roba maida dak tolap taunina Roma na sida sepaka maruas do perelo lama tu biar raja unang may tu hame nga senior ujung na padita tanan yang roy marukil
hurian nang majaloi je huriah magwarne baru kilon je sei songoni terus jadi naro marukil nah ujung na saya menghindar masai naboso matuhame terus manaboso pun napasogit airnya kering lah. HP Roma ke gereja-gereja nasengi disapor besar-besar se Jakarta on ala pilihan nasi dan luar biasa doa perbulan nasi dan luar biasa nakso adong pilihan ni huriai disapor padita na ujung na ipabeni baka gereja-gereja Betania Betel dotak kana sengi di Bonabasogit ini parokilon kita akhirnya kita puji Tuhan dalam sentralisasi ini semua perbalajon badita di desa dan kota equal setara semua berdasarkan golongan kepangkatan dotak kana sengi jadi lang adong bepa parokilon amai hita akan di kota dohonok kudo termasuk mah hita di distrik 28 Deboskap kita support ini termasuk mah HKBP Cimanggison tepuk tangan majo amang do tamenang jadi unak sumurut kita desentralisasi ala pele yang minggui dakola tu paditata be dohotu uria ala yang ada mesapor HKBP secara keseluruhan bahkan ikut dohonok kudo nah saya misalnya sekia piliata upikir ikut di era sentralisasi ikut tetap baidui ala nanga dohoti manupahi perbalajon ni nyak kapadita do pangula na di huta-huta jadi amang do taminang wida data sentralisasi di hita di Cimanggisom mau lihat dia magpadita perhalado mari kita dukung ini supaya HKBP ini secara merata keseluruhan mulai dari desa di distrik di resort satu pusat semua bisa kita jangkau termasuk mamang do taminang walu manuek tapajongjong pos pelayanan di Kalimantan anggo siap pos pelayanan itu membalaju padita enggak mungkin alai ngata tongos nuaing opat padita di Kalimantan pajongjong pos pelayanan sudah ada di Ketapang rupas jemun lawam untuk Ketapang nganong isi HKBP puji Tuhan dari minggu mai masuki hanya 1,5 tahun ini pospel sudah bisa jadi inilah perkembangan nih huriata tabenahi di bagasan 10 tahunan dot ke depan mudah-mudahan ini dilanjutkan terus sehingga HKBP semakin maju dan benar seperti visi kita HKBP menjadi berkat bagi dunia. Amin. Amang dohot taminang tatangihon mahatani di bata nagabe jamita di perminggota sadarion. Ima natar surat di Yesayas 35 ayat 1 ayat 4. Abang catat akunan, catat jamita. Yesaya 35 ayat 1 ayat 4. Sono matar surat di sini. Manlas ni rohama halongonan dohot tano bakal. Jala marolo-polo maadaran, jala marbunga songon bunga pasur. Marbunga situtu mai jala marolo-polo. Masa matutu parolo-polo dohot pariayaon. Hamuliaon ni Libanon. Di basa-basa tu si rap dohot tinauli ni Karmel dohot Saron. Idaun nasida mahamuliaun ni Jehovah. Hatong hamon ni de batata. Pargogoy hamu matangan akana dauk. Jala pahot tamu mapatna teluk-teluk. Dok hamu matu baka parrohan atahuton. Pirma todimuna. Unang hamu mabiar. Ida made batamunai ro martubulhon dohot mamaloson rodo ibana tongon baluahon hamu rodo ibana tongon baluahon hamu ima sahana hamu akamang dohot tamuinang saminggunai nama 2020 tuluon sidalanata Alana tanggal 30 berakhir nama 2020 dalam tusia mang dohot taminang hujah statistik di masyarakat Indonesia puji Tuhan tingkat harapan hidup masyarakat Indonesia
meningkat. Sian Nataoni 73,50 sekian meningkat menjadi 73,93%. Anu lapatan tingkat harapan hidup. Lapatan nak molo binege buah-buah sorma tua. Sedia umurnya ayo 65. Bah posomai. Ha rasangoni kan. Alai molo nunga 73 mana 74. Oh unga beti kina rasangoni. Jadi kira-kira berapa umur harapan hidup masyarakat Indonesia? Ah mak 73,93 74 mai tagon opi. Jadi molo sosa dope 74 sahira hurang dope pakilalaan. Amin. Buah amang do taminang. Adong do harapan hidupmu 174? Dang adong. Bah. Buah kainang. Dangolo amat tos mendongannya mu 174 tahun. Itu ate. Ini data statistik BPS, Badan Pusat Statistik Nasional. Amma amang dohot tamunang si halasonotoni. Alainak meningkat harapan hidup masyarakat Indonesia. Adong do nagino arantong tingkat resiko kematian usia produktif Indonesia sangat tinggi. Puasa usia produktif rentan dengan tingkat stres dan lain-lain. Tingkat kesehatan yang beresiko tinggi. Om mara naking daongin biar check up. Adong doa ka amaton nama biar check up inang. Biar check up puasa ay huboton no sahituin na. Iko bertobat do ita kamang. Iko botot do sahita asa binoto. Asa unak songod datu awd do sahit mun HP pilit. Ade. Iko botot do sahitna. Dan tingkat kematian dari sekian banyak ukari maju dua penyebab. Indonesia. Nina stroke disebabkan oleh stroke 19,42%. Jadi namoding di bagasa sataonon 10,42% disebabkan oleh serangan stroke. Serangan jantung iskemik 14,38%. Jadi namoding sataonon 14,38% disebabkan oleh jantung. Mana tiba-tiba makatai dope latiak kor dope borngenon HP manugot nunga loasawa. Ado di siamang dohot tinang nanaing si paratiate honotan. Di sada sisi las dorohata lam meningkat harapan hidup nih masyarakat Indonesia. Anai di sisi lain adong dotong si jamot tonoton di usia produktif ima resiko kematian yang tinggi. Satu lagi data amang dohot tawinang. Nah mungkin ini harus menjadi catatan kita bersama. Ujahatong statistik tingkat bunuh diri masyarakat Indonesia tahun 2023 meningkat tajam. Tercatat 971 kasus sejak Januari sampai akhir Oktober. Angka ini sangat mengejutkan kita. Karena tahun 2022 masih 826. Jadi lebih 1.150 syada kasus. 2020 syada 613. Itu 200%. Jadi ada nama baino namang dota minang hucatak muse. Kasus paling terbesar adalah di Jawa Tengah 356 kasus, di Jawa Timur 184 kasus, di Jawa Barat 60 kasus. Oh, itu Jawa Barat deh. Itu Jawa Barat deh. Bali
94 kasus. Jalaon nama belas rohaku. Di Sumatera Utara hanya 41 kasus. Berarti bangsoi tibodo tingkat bertahan hidup. Bahasa songoni kamang dohot taminang. Bahasa boy songoni tingkat kematian oleh kasus bunuh ini meningkat di Indonesia. Tentu harapan hidup nak otik dan resisten menghadapi persoalan. Anong hamaolon sasawati nunga pitor murah madele. Ada mang dohot taminang si tingkat tonot dingoluan. Malah tung anak pe persoalan, malah tung anak pe penderitaan, malah tung anak pe naborak nata dobi, malah tung anak pe pargulmidon ningolon nama dodoni hita. Jangan sampai putus asa. Tetapi milikilah harapan, milikilah porsion bahwa waktunya kita akan bangkit. Waktunya Tuhan akan menyelamatkan kita. Waktunya Tuhan akan menolong kita. Waktunya Tuhan akan memulihkan keadaan kita. Amin. Unang ngarong na pitor murah-murah madele. Alai tahida ma persiajaran songon jamitaon. Bangsa Israel bangsa na pinasuk masuk ni debata. Bangsa Israel umat pilihan Tuhan. Bangsa Israel bangsa na pinarmudu-mudu ni debata. Alai di perjalanan ni ngono nasida saat bangga-bangganya nasida tertabat do nasida oleh Babilonia. Terbuang tuha buang Babel. Huta nasida nama Cayuli. Sion nauli, Jerusalem nauli. Dibangun do disia ketemu Jerusalem do bagas zoro nama Cayuli. Hancur rata, terpukul nasida. Hacik doi. Songon nanido nupmasane ala badak, ladit dorhot gotane simar, gala-gala hacik ngot-ngot nau ngadong gabe. Wah, itulah yang dialami oleh bangsa Israel. Mereka bangsa yang besar, zaman Salomo. Mereka terberita luar biasa. Alai tertaban di laun-laun nyari oleh Babilonia. Ngok-ngok deh. Mungkin mereka ada yang putus asa. Mungkin mereka ada hainabohado Tuhan. Nasi lamion. Ada yang mungkin sudah putus asa. Di habuang Babili. Alai roh Tuhan taimadok. Omma baga-bagana tuhita. Di dok dia 30 dia esada. Malas ni roha mahalongonan dohot tano makal-makal. Jala marolo-bolo maadaran jala marbunga songon bunga pacur. Di batudos do perrohaon ni bangsa Israel na dihabuang Babeli nunga songon halongonan gurun pasir. Dan anong natubu mananga gurun pasir. Padang kering tandus dah ngadong tanda-tanda kehidupan. Nah, apa sidang mungkin bui tu alai situasi si songoni roh Tuhan tai mandok malas ni roha mahalongonani dohot tano bakal ai adarani marbunga songo bunga pacba. Berarti Tuhan akan mengubah tanah bakal-bakal. Tuhan akan mengubah halongonani menjadi tanah yang subur, tanah yang menghasilkan bunga dan buah yang menghasilkan bagi umatnya. Jadi umat na berjulu. Jadi molarong masa pancaklik di ngoluon unak pitor made lihat anong dora amang dohot taminang. Di perjalanan ningulut tadi bagasa 10 tahunon setelah pandemi adong nah kehilangan pekerjaan alai ngasongon nasalpu kopiton songon nasohehe dope unang madele hamu amang arok ya dosa hata selama pandemi covid tupur sude hape ngasongon nahehe akadongan iba so adong dope unang pitor madele arok ya do perkarijuan nanaringgan
alayalan sema COVID IPHK dangarong dope tarulu hita di perkarijo sonare ternau muli unang made waktunya Tuhan akan menjawab. Amin. So nanange 2 meter na wado nae. Amin. Idot tong. Disodo baga-bagai. Rosi paluai palua kita. Asa mergugo. Asa taruli hita. Monotung anak peka pengalaman-pengalaman na sulitina king. Ingok ma Tuhan mengubahnya menjadi berbunga dan berbuah. Imana berjuluh kamang do taminang. Bakat di paturus deson. Libanon di situ tumbuh. Aka hau jitu nama cetibo. Saron, Karmel, bukit-bukit yang berisi kayu-kayu yang tinggi. Halai bangsoi gersang. Unang mangiburu. Unak say bereng. Digijang ni Libanon. Umuli duan. Daw. Tuhan itu akan mengubahnya menjadi tanah yang lebih baik. Amang do tamu inak songoni dongoluon si panta molo saya taberek kalak na lebih berhasil ujungna saya hira naso tahalason na dihita. Olo do songoni. Jadi disod diajari si panurirang Jesayas do. Molo di dana sida Libanon hebat. Molo na sida Karmel luar biasa. Molo di dana sida Saron suku mewah dan penuh kemuliaan. Tunggu. Tuhan akan menumbuhkan. Idamu makamang do taminang. Ya kamu amanami do tinamen nahya tu Jerusalem. Na kunjungan tu Holy Land. Lihat Libanon gersang. Lihat Mesir gersang. Alai wala masuk kita tu Israel. Ada hutan. Ada kebun anggur. Ada kebun kurma dan lain-lain. Luar biasa. Odo nani parade ni debata. Atau ngana neng dohonot tadi son. Tanah bakal-bakal. Gurun pasir. Gurun yang kering. Bisa dirubah Tuhan. Menjadi menghasilkan bagi kita. Lasonganima perdalanan ningoluta. Moluta dalani di kasa 2020 tolon. Pasti do hita madok gubudang do. Pasu-pasu nih di batana taja. Itu kan gudang dua kamang. Godang pasu-pasui makorhon las ni rohabe alai molo tu nganok pe sahira songot tanau bakal lo hubulus taonon sahira gurun pasir doang mangolu nuaing di bagasa 2020 tolon. Hari ini Tuhan berbicara kepada kita, waktunya akan dirubah oleh Tuhan lebih luar biasa. Napadua mamang do taminang molom muluwi rak majahita ayat tulu dohot ayat 4. Pergugui hamuma tangan akana dauk jala pahot tamuma akana telluk dok hamuma tuaka parrohana tahuton birma todimuna unang hamuma biar ida madibatamuna ro martubulhon dohot mamaloson rodo ibana tongon baluahon hamu. Adong do halak nong luja karejo luja tanganna ngaluja sampai subuh diangkat be habe lasodong hasil bui do rasongani unang madele hamu amang. Adong do hitaw nong luja marikati ni lojok tusan adong di sapeluang roiba adong di san rencana lau halai sahirana sodarida unang madeleham bahkan gabe ro ketakutan ni ulaon gabe rugi do godang mungkin nama baik kita mahol beranjak dan bangkit. Hari ini Tuhan mengatakan, dok hamuma, pargogoi hamuma, tangan, nagali, pargogoi hamuma, pak nok teluk, wano noeng, pak nok teluk,
dak tolak be teh ngai sara-sara be ido ale yang go hita narotu garejo pasti do akan ahimas yakin do audisi amin alana konnak kok do hirahin anak kok tuduluk sujud do hita tong naik tangga teh amin sai di tabai teh watama hahimason soto ngadong be dak tolapu be naik tu gereja ijabu mau margereja unang besong ni ade di dok Tuhani di son unang nang mernaloja hoi nang sai diulah ho do tangamu mernaga Malaysia raso berperbue tangamu suksu benon ni debata ai dia do tua perbue ni tangaku nungaloja au hula do tu santuson alai song naso adong do be perbue ni tangaku siluaku unang madele ho ni lojong do tusan ni lojok tusan ngasap peloja sohira boy be patom mardalan nunga teluk amang toy madi jabu mau pasra sotong madele anai terus madok kamu ma pirma to demona ido haroroni Yesus nanaeng margogoi hotangata asa mula gogota naeng margogoi hopata asa rumingga sita mabuah berita nauli aido jojo itu kaparmahan itu kan unang hamu mabiar ai berita halawas ni roh agodang do hupa botohot tu hamu ai nang tubuh do di hamu sadarion uduk naha Kristus si paluai di Bethlehem ahama alus ni parmahani beta ale dongan tu Betlehemi hita somba mada dana nadisi ringgas hita ai ngaroi bana laho mangaleho gogo di hita alai sai juk do hita uparate atehon amuna berubah no budarion puasa tede homa ede beta ale dongan tu amang duduk nai ade alai koringkas maita beta ale dongan tu Betlehemi hita somba mada dana nadisi nati nongos ni para sirohai me batu hitaon hasangapon di debata dame ma di jolma las ni rohani debata hajolma on muse jadi suatu nganong ben no budari mangedehon beta ale dongan tu Betlehemi bertobat tidak teh saya rapakna teluk do be Muhammad hita beta di son pirma todim atok tadeho jodoh tica per musik pia teh cata ban beta hita ale dongan tu Betlehemi ai nunga di pergogo itu hatta patah tangata dohot rohata ai haluaut tado Nabi Nuan ni bana tadi hodot ticam ale dongan tu Betlehemi hita somba mada dana nadisi tuti nomos ni para sirohai me batu amai asangapon di sini natal dihita nasa taono loja tangata sahira naso margogo behita nasa taono loja hita marikat loja hita marlojong loja hita marsiadu tu dolok tutoruan marhoi-hoi alai dung di bulan Desember mar pesta natal hita rosi paluai mangalehon las ni rohata sumringah hita teh las rohata mananganong dorison gabilam madili mana mulung nga bulan Desember gabi tabar sa na mulung nga Desember
dia do gumodang las ni rohamuna do molo masuk Desember manang arsak ni rohamuna. Arsak ni roha. Las ni roha do. Wah, setuju dua muak kamang. Las ni roha do gumodang di Desemberon manang arsak ni roha. Las ni roha. Isi mamadok arsak ni roha. Amat teh. Saya Roma las ni roha. Anggo budari, anno budari dong marpesta Natal lamang. Pasti gumodang las ni roha. Amin. Molo tung anong nope nomor tudu. Dua tolu halak. Sahira gumodang nope di bulan Desember arsak ni roha. Sadariot tu hatai madok. Lehok kamu ma. Pirma todimuna. Ay Roma tu hatai. Mangaleho gogo. Mangalehon las ni roha dihita. Amin. Idamu ma. Memang dak saat turpuhoto ayat 5 do ayat onom. Alayo sangat terbutuhkan do. Hujah majori hita ayat 5. Buha anna madisi mata ni halak nama pitung. Jalamar binegi ma pinggolnya kanan engel. Marha jingjang madisi halak napakpang songon ursa. Dung di ida. Yesus naroi di apen nabau patonon. Yesus akan datang. Dan dia akan membuka mata kita. Nasana mal pinggol tau marbinegi ya kabarita na uli. Ayak kabarita na hurang dekat do tabigi sa taonon. Saat ini, saat Kristus datang akan membuka telinga kita. Berita akan adinggan. Napakpang. Jangankan pak na teluk-teluk. Alai pak na papang naso boy memang alaka. Di dok dison marhajingjang songon ursa mari marhujingjang odo mang dohot taminang juju tu hita alani sotung adong nama delebe sotung adong nasai baduk dokungo lo dihilala apalagi na satu putus asa angka statistik nasionalina king pikir saidao may siya tongatongan ya kana porsia Saidao may siya tongatongan ya karuas ni huria. Saidao may siya tongatongan ya kahalak batak. Ay nung nga adong si palua di hita. Naroy ba na mangalehon las ni rohata. Paluahon doh memulihkan keadaata. Di pergugoy Tuhan mahita. Makanason las ni roha. Di minggu apen na papatonon. Manomonomo Kristus si paluay na mangalehon las ni rohata. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan mau lihat ma di las ni rohana pinasa mo Tuhan sadarion. Tutu molo hurajumi hami di perdalanan ningulu nami satau bulonon. Saya dong doa kaparuk kilom. Saya dong doa ke arsak. Saya dong do nama buat las ni rohas yang ngudu nami. Siak keluarga nami. Siak diri nami. Ganuk marsada-sada. Alai molohu bilang-bilangi hami do. Asi dohot dengan ni basam. Tunggu dang do dilehok kolas ni roha. Natao siha sabab ponon nami. Dohot siha muliate honon ni rohanami. Terlumobi mali Tuhan dihatam. Molo tunglu jabe tangan nami sahira na somer niula. Akana hula hami. Say pargugui mahami Tuhan na sonang madili. Molo tunglu jabe hami merlujong. Mangalugahong nguluot Tuhan. Sahira na sotola nami behehe jala hicat. Mau lihat madi harorom. Nama doni hami doh na paluahok kami. Gabi boy kami mangalaka jala doras lakka nami mamuji pasangapoko. Molo tunggudak penama baik kami biahaton jala tahutod dinguluan. Dia kaki gagalan, dia ke ancaman. Doh dia ke krisis-krisis. Na mungkin ali Tuhan mangodam ngulu nami. Ali Tuhan. Saya Roma ho. Papir hotod dinami.
papirhor rohanami asa margugu hami mau lihate madihatam na mangapuli dohok madoni hami paborhat masudi ruas ni huriamon asa rapa mile Tuhan maka lason pesta Natal di tahunon ai gabe apul-apul dohot gugu do pesta Natalod di hami asi maroham sai tatap male Tuhan akar ruas ni huriam namar said sai zaman asida asa malum hilalaonna molotung adong Tuhan na marukil di bagasa sa taonon ala nang jumolo dia lapo akan hinaholongan ni rohanami siya tonga-tonga ni keluarga nami pargugui manasida ali Tuhan pasuang mapakilalannya manami dohotina nami molotung adong agua perkarejuan aguan usaha aguan jabatan na selaon lehono muma ragam nilas ni rohadina sida ali Tuhan asima roham nang dihuriam HKBP Cimanggison pargugui manaposom amanami padita resort amang padita Immanuel Padjaitan dot amanami padita Tapubolon asa margugo na sida dihuriaon patupa akapaku basion rap doho parhalado situa evangelis doho parhalado so partohonape asa bui pakubasion nahu patu pahami taulas ni roha disadok ruas ni huriam asi maroham jakar ruas ni huriam di nanaing marsakap nasida mulak tubona pasogit libur Natal dohot tahun baru ramoti nasida di perdalanan asa sonak so haribu-ribuan manopot bona pasogit jala mulak muse di bagasan las ni roha asima roham jalo tangyang nami nahusobaw kami tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Taparade deta sa bukwede nomor 534 ay sada dot na mangihot laos ditikyon tapasahat piliata. Oh
Hupasahap pilihan na tapapungon tu di bata martangi ang mahita. Ali di bata ama namin na di banua gijang. Hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dingga dohot na solibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni sinehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saot malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhamis darion hanguduan siapari. Sesa marusan nami songon panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jalohamu ma pasu-pasu siap Tuhanta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasorhon madamena tutodim. Oras may dasalo na. Selamat hari Minggu, Mak. Selamat Apen. Oh itu. 57. Lunga jumpa ku sehari pesta.